Alhamdulillah hamdan kama hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin bin 'Abdillah wa 'ala alihi wa sahbihi wa 'ala man sara 'ala nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Fa ya ayyuhal ikhwatul mu'minun, qabla an abda al-khutbah fi hadha al-yawm al-mubarak wa min 'ala hadha al-minbar al-mubarak usikum wa iyaya bi taqwallah faqad faza al-muttaqun. Wa dhalika imtithalan li amri Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami ayatihi haythu qala 'azza wa jalla a'udhu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Shadaqallahul azim. Saudara-saudaraku sidang Jumat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah sekalian, lebih sebelum saya meneruskan ucapan khutbah Jumat daripada atas mimbar masjid kita yang mulia ini, saya berpesan dan berwasiat kepada diri saya sendiri juga kepada seluruh sidang Jumat daripada segenap lapisan masyarakat bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa. Itulah dengan cara sama-sama kita menjunjung dan melaksanakan segala titah perintah Allah. Di samping itu, marilah wahai tuan-tuan sekalian, bapak-bapak, saudara-saudara, adik-adik dan anak-anak usia, sama-sama kita berazam dengan sesungguh-sungguh azaman hati kita untuk tidak melakukan segala larangan-larangan dan tegakan-tegakan Allah, kerana sesungguhnya berbahagia orang-orang yang bertakwa. Hari ini kita sudah berada di dalam bulan Sya'ban, bermakna lebih kurang 3 minggu sahaja lagi Ramadan pula akan tiba. Banyak tahun berlalu meninggalkan kita. Di antara ajaran Rasulullah SAW, baginda senantiasa memperbanyakkan doa. Di dalam perjanjian Nabi SAW berdoa, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Yang saya yakin doa yang telah diperdengarkan itu telah pun dihafaz dan diamal oleh kebanyakan daripada sidang Jumat pada hari ini. Pun begitu sana mungkin juga terdapat di dalam kita yang hari ini, hari pertama dan hari pertama mendengar doa yang dibacakan oleh Ibnu besar tadi. Doa yang dibacakan itu berbunyi, Allahumma barik lana fi Rajab. Ya Allah, ya Tuhan kami, anugerahkanlah keberkatan untuk kami dalam bulan Rajab. Wa Sya'ban, dan anugerahkanlah juga keberkatan untuk kami dalam bulan Sya'ban. Sekarang kita sedang berada di bulan Sya'ban, tanggal 4 Sya'ban 1433. Wa balighna Ramadan, dan panjangkan umur kami ya Allah sehingga kami berkesempatan untuk bertemu Allah. Itulah di antara amalan doa yang diamalkan oleh kekasih kita, junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Nabi menganjurkan agar umatnya banyak berdoa, kerana dalam hadis juga Nabi menyatakan doa silahul mu'min. Doa merupakan senjata bagi orang-orang
bulan Sya'ban dan hari panjang dengan umur sehingga sempat bertemu Ramadan. Begitulah juga kita wahai saudara-saudaraku, begitulah juga kita wahai bapak-bapak dan pemimpin-pemimpin masyarakat sekalian, begitulah juga kita wahai saudara-saudara dan adik-adik anak-anak remaja Islam sekalian. Ayo untuk kita mengikuti sunnah Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam kita menjalani kehidupan ini yang syarat dan doa yang diajar dan diamalkan sendiri oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Di dalam hidup kita, Nabi menyatakan khamsu layalin, 5 malam, la tu'addu fihi min da'wah, yang tidak ditolak di dalam kelima-lima malam itu adalah doa. Yang Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menginformasikan kepada kita bahawa ada 5 malam yang manusia pada umat yang berdoa dan menajat kepada Allah, doa mereka akan makbul oleh Allah. Persoalannya apakah 5 malam itu wahai tuan-tuan sekalian? Malam yang pertama ialah awal lailatin min Rajab. Malam pertama, malam makbul doa yang mana? Awal lailatin min Rajab, malam pertama daripada bulan Rajab. Malam itu telah berlalu oleh tuan-tuan sekalian. Bagaimana untuk mendapatkan malam tersebut? Kita doakan agar umur kita dipanjangkan oleh Allah sehingga kita dapat bertemu awal Rajab pada tahun hadapan. Itu pun kami panjangkan umur dan apabila sampai temboknya kita tidak lupa. Kalau lupa bermakna telah pada tahun hadapan. Malam pertama yang dimakbulkan doa sebagaimana yang disebut oleh Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam, awal lailatin min Rajab, malam pertama daripada bulan Rajab. Yang kedua, walidatun nisfi min Sya'ban, walidatun nisfi min Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Alhamdulillah, malam tersebut masih belum terlepas. Di dalam kalender yang sempat saya lihat sebentar tadi sebelum tadi untuk menyampaikan tasbih dan khutbah di masjid kita, saya mendapati bahwa malam nisfu Sya'ban pada tahun ini jatuh pada tanggal 1 hari bulan Jun. Dapat pihak pengurusan masjid yang berbahagia tuan pengurus masjid dan ahli-ahli jawatan kuasa masjid, jangan lupa pada tanggal tersebut mengajak seluruh anak-anak rakyat dan masyarakat kita di Bandar Hidayah ini untuk datang beramai-ramai mengimarkan masjid kita dengan majlis-majlis doa dan salat hajat perdana, memohon agar Allah Subhanahu wa Ta'ala memberkati kehidupan kita semua, insyaallah. Berdoa pada malam tersebut agar Allah Subhanahu wa Ta'ala membuka pintu-pintu rahmatnya, pintu-pintu keampunannya, pintu-pintu rezekinya, pintu-pintu ilmu yang bermanfaat. Berdoa agar Allah Ta'ala membuka segala pintu-pintu syurga untuk kita masuk di dalamnya di akhirat nanti, insyaallah. Malam makbul doa yang kedua ialah walidatun nisfi Sya'ban, malam nisfu Sya'ban. Pada malam tersebut para ulama, para salafus salih yang terdahulu mengadakan majlis bacaan Yasin, mengadakan salat hajat. Pun begitu di sana ada golongan-golongan masyarakat umat Islam yang membid'ahkan amalan tersebut. Apakah dia menyatakan bid'ah? Kita tidak tahu. Maka tuan-tuan di sini rebutlah peluang pada malam tersebut yang diadakan 1 malam dalam setahun untuk mengimarkan masjid kita dengan mengadakan majlis bacaan Yasin dan salat hajat perdana, memohon agar anak-anak kita mencapai kemenangan di dalam pemeriksaan bakal mereka temui, insyaallah. Mendoakan agar Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan yang mentahnya umur dan sihat badan sehingga sempat untuk kita bertemu
yang di malam dan siang hari-hari Ramadan, memperbanyak sedekah, mengeluarkan zakat dan seumpamanya, berkaitan untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Dua malam yang tersebut, yang pertama wailatul min Rajab, yang kedua wailatul nisfi Sya'ban. Apa pula malam yang ketiga? Malam yang ketiga, malam yang makbul doa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia wailatul Jumu'ah. Setiap malam Jumat telah berlalu malam tadi. Adakah kita berkesempatan untuk bertemu malam Jumat pada minggu hari? Jawabannya wallahu a'lam. Mungkin dalam sempadan masa seminggu ini Allah akan mengirimkan malaikat maut untuk mengambil nyawa kita. Walaupun demikian, kita harus berdoa supaya Allah panjangkan umur kita, sempat bertemu dengan malam Jumat yang akan datang, untuk kita berdoa dan memperbanyak amal ibadah di dalamnya, insyaallah. Yang ketiga, wailatul Jumu'ah. Malam yang keempat dan malam yang kelima yang wailatul al-Aidan, dua malam hari raya, malam Aidil Fitri al-Mubarak dan malam Aidil Adha. Kelima-lima malam itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malam yang di mana sesiapa yang berdoa, doa mereka tidak ada ditolak, mafhum mukhalafahnya, membawa maksud Nabi memberitahu kita malam-malam tersebut ya malam-malam makbul doa. Rebutlah peluang itu wahai saudara-saudara muslim, karena sebagaimana dinyatakan tadi, kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu syarat dengan doa. Hatta doa sebelum tidur dia ada, doa selepas bangun daripada tidur, doa nak minum, doa nak makan, doa nak masuk masjid, doa nak keluar masjid, doa nak pergi ke dan doa nak menuntut ilmu. Masya Allah, syarat dan doa. Hatta doa untuk melakukan hubungan seks di antara suami dan istri pun diajar oleh dengan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumat yang dirahmati dan dikasihi Allah Subhanahu wa taala sekalian, di kesempatan yang ada sedikit lagi ini, mari sama-sama kita merenungkan ucapan seorang alim pada zaman dahulu, Hatim Al-A'sam. Hatim Al-A'sam rahimahullah berkata, man ja'ala arba'atan bila arba'atin fadahwatu kadhibah. Barang siapa yang mendakwa dengan empat perkara, hamba empat perkara, maka dakwanya ini tipu saja. Apakah dakwaan itu? Yang pertama, man ja'ala hubballah wa lam yantahi 'an maharimillah fadahwatu kadhibah. Barang siapa yang mendakwa, barang siapa yang mendakwa ia cinta kepada Allah, ia kasih kepada Allah, walam yantahi an maharimillah ta'ala, akan tetapi dia tidak berhenti, dia tidak berhenti dari melakukan pengharaman-pengharaman Allah, tidak berhenti melakukan larangan-larangan Allah, tidak berhenti melakukan tegahan-tegahan Allah, fada'wa kadhibun, maka dakwaannya itu tipu saja. Kita kata kita kasih kepada Allah, kita kata kita kasih kepada Allah, sayang kepada Allah, cinta kepada Allah. Seandainya dalam ucapan kita itu kita masih lagi mengekalkan dosa, masih lagi melakukan larangan-larangan dan tegahan-tegahan Allah, maka dakwaan kita itu tipu saja. Na'udzubillah min dzalik. Apa pula yang kedua? Yang keduanya, Hatim Al-A'sam berkata, wa man ta'aqaban Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang mendakwa ia kasih dan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa karihal fuqara wal masakin, fada'wahu kadhibun,
kita merealisasikan, menerjemahkan akhlak Nabi secara praktikal dalam kehidupan kita, menjadi orang yang sentiasa memberi perhatian terhadap anggota masyarakat yang bergolongan dengan al-fuqara wal masakin. Apakah lagi hampir-hampir kita nak menyambut Ramadan al-Muharram, carilah teman-teman dan orang-orang kaya kita, mungkin bapak-bapak saudara kita, mungkin sepupu kita, mungkin buaya kita, mungkin jiran-jiran kita, mungkin kenalan-kenalan kita yang pakai miskin, terpancung mereka, tertolong mereka dengan memberikan sumbangan-sumbangan makanan-makanan asasi untuk menguatkan semangat mereka menyambut Ramadan al-Muharram. Itu ialah pelaksanaan dalam sunnah Rasulullah, membuktikan kecintaan dan kasih sayang kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, wa man da'a hubbal jannah, dan barang siapa yang mendakwa ia cinta dan syurga, mendambakan syurga, mengharapkan agar dapat menjadi ahli syurga, walau dia tersadar akan tetapi dia tidak mampu bersedekah, ia tidak mampu bersedekah, fad'awahu kadhibun, maka dakwaannya itu tipu. Maka sama-sama kita menjadi orang-orang yang bersifat dengan sifat Allah. Apa sifat Allah? Allah bersifat dengan sifat Maha Allah. Dengan besar Nabi Muhammad SAW mengambil sifat mulia itu, sifat Allah, dengan selalu menggulirkan sumbangan dan sedekah, sebagaimana yang dibuat oleh tuan-tuan sebentar tadi. Ketika mereka tabung bergerak, makin bergerak di hadapan tuan-tuan. Tuan-tuan telah memberikan sumbangan sedekah. Alhamdulillah, itu merupakan salah satu dari praktik ajaran Nabi untuk menjadi ahli syurga, ialah orang-orang yang sering mengeluarkan sedekah. Dan kita berusaha untuk mempertingkatkan sedekah kita. Kalau tahun lalu awal bulan ini menjadi kita mulai mulai. Sekarang kita sudah berada di akhir bulan Mei tahun ini, sudah 1 tahun lebih. Kalau hari pertama berdoa di hadapan kita tahun lalu kita masukkan sendiri, hari ini kita mesti mengharapkan sudah ada peningkatannya. Sekurang-kurangnya 1 minggu 3 hari, insya Allah. Yang di sana ada peningkatan. Kita tidak mau dulu ini dan selama-lamanya hanya sedikit untuk tabung masjid. Kalau pas hari pertama datang kemudian kita dimaafkan dengan secara doa, kita masuk ke dalam tabung ini 1 ribu. Tahun ini kita merasa untuk aku pertingkatkan setiap minggu aku akan masuk ke 5 ribu dalam tabung 200. Untuk mendapat aku nak masukkan lebih banyak. Tak berdoa di hadapan aku akan masukkan 20 ribu, insyaAllah. Kalau kamu tidak berdoa sampai kepada aku merasa terpanggil untuk berdoa tetap. Itu sikap orang-orang yang beriman, wahai saudara-saudara. Biar ada peningkatan dalam kehidupan kita, ada yang terakhir. Yang terakhir, Hakim Al-A'sam berkata, wa man da'a khawfan nar wa lam yantahi 'an dhunub fatahwahu kadhibun. Barang siapa yang takwa, barang siapa yang mengatakan dia takut kepada neraka, takut kepada ancaman bakaran Allah dan api neraka yang maha dahsyat itu, wa lam yantahi 'an dhunub, akan tetapi dia tidak berhenti melakukan dosa. Takut kepada neraka, tetapi dosa diteruskan. Takut kepada neraka, tetapi menjadi penganggur zina. Takut kepada neraka, tetapi menjadi pengamal rasuah. Takut kepada neraka, tetapi menjadi orang-orang yang tidak boleh meninggalkan permainan judi.
Barang siapa yang mendakwakan dia takut kepada siksaan neraka, akan tetapi masih tidak mau meninggalkan dosa, masih lagi menekankan dosa-dosa, fadakwahu kadhibun, dakwaannya itu tipu saya. Persoalannya, wahai saudara-saudara sekalian, maukah Anda sedang berada dalam masjid kita ini yang sedang menunggu Allah dengan sholat berjamaah yang fardu dan atas kita, tergolong dalam golongan orang-orang penipu? Sudah yakin bahwa kita tidak mahu tergolong dalam golongan orang yang digelar sebagai penipu. Bukan menjadi penipu kalau orang lain saja. Kita tidak mau menjadi orang yang menipu diri sendiri. Apalagi lagi kita juga tidak mau menjadi orang yang menipu Allah yang telah menciptakan kita. Siang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ingatlah bahwa walaupun kerugian kita, walaupun pangkat kita, walaupun dengan kita, satu hari nanti kita akan mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernafas pasti akan mati. Saya akan mati. Bapak-bapak akan mati. Abang-abang akan mati. Adik-adik yang bermalam juga akan mati. Satu akan mati. Persoalannya, seandainya akan mau datang pada kami ini, mendatangkan amanah Allah untuk mengambil ataupun mencabut nyawa Anda, sudah cukup persiapan Anda untuk bertemu dengan Allah. Jawablah persoalan itu dengan dada yang terbuka, dengan pemikiran yang lapang, dengan penuh amanah dan ikhlas terhadap diri sendiri. Wahai saudara-saudara sekalian, bila kita mati akan dimasukkan ke dalam alam kubur. Tidak ada seorang pun yang dia akan berada di bangun-bangun bersama. Mati masuk kubur tempat yang dilalui. Bagaimana untuk menjadikan kubur yang dilalui itu terang dengan sinar cahaya Allah? Jawabannya terdapat di dalam makalah ataupun di dalam Bulughul Al-Qamar yang dikeluarkan oleh Ma'had Dakwah Al-Jamiah Ulumiyah. Di sini dinyatakan beberapa amalan-amalan yang boleh menyebabkan kubur kita terang dengan sinar cahaya Allah. Tuan-tuan dan abang-abang bapak-bapak kalian ini mendapatkan bukti ini di 3 pintu utama keluar masuk masjid kita dibayar dan diedarkan kepada teman-teman dan rakan-rakan yang lain untuk kita mendapat manfaat mencari jalan untuk bertemu Allah. Mungkin teman-teman bertanya, Ustaz, sorry jualkah malam ini? Saya tidak jual. Saya tidak jual malam ini. Saya cetak sekitar 20.000 naskah untuk tujuan penyebaran dakwah. Tuan-tuan mendapatkan bulletin ini dan digalak dan dianjurkan untuk tuan-tuan mengeluarkan sedekah fi sabilillah untuk saya melancarkan dan untuk saya menggerakkan kerja dakwah kepada saudara umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dan sebagian hasil sumbangan ikhlas dan silaturahmi pada hari ini juga akan tahun tersebut akan digunakan untuk saya memberi barang-barang keperluan asasi untuk dialih-alihkan kepada al-fuqara wal masakin sempena menyambut Ramadan Mubarak yang akan datang 3 minggu lagi insyaallah. Barakallahu li wa lakum fil ayati wa zikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم
الحمد لله الذي جعلنا من المسلمين ورزقنا من الطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيد المرسلين، وارض اللهم عن أصحابه وقرابته وأزواجه وذريته أجمعين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك أن تؤيد الإسلام والمسلمين، وأن تعلي بفضلك كلمة الحق والدين، وأن تشمل بعنايتك وتوفيقك مولانا الملك المعتصم بالله محب الدين والسلطان الحكم الحكم على المشاة ابن مرحوم السلطان الرشاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء